Tad? Liv glas doubl dezhi. Ha prantad drik etre an noz hag an deiz. Pe ne vez nag an eil nag egile. Biskoazh 'm boa bet komprenet. Met ah. Yen anezhi. Avel ret eo a gas dalc'hmat trubuilhoù. Ma, deut on-me gantañ. Vel lâren, trubuilh. Brav eo e vez amañ. Ha sur out? Elin ha Beth a rae mat war da dro hep dont. A-viskoazh out bet ar gwellañ karet. Deomp-holl e lavarez an dra-se. Lors bras zo eno. Godrez. Seurt traoù lâront ket alies met... Trawalc'h. Mat eo. Jezuz. O klevout ac'hanout 'c'hallfe an den krediñ ma out war-nes mervel. Ofiserez Kadijan? Ya. Ya, mat. Mat eo. Edon. A labour. Na chom ket re bell er-maez? Petra hon eus? Plac'h yaouank, un 20 vloaz doare, stoket he fenn. Kaset izeloc'h moarvat gant red ar stêr. Un emlazh? Mouilhañ ket. Posubl eo. Pont-d'eau dizoc'hoù e welimp. Oas ket sañset labourat hirio? Sam 'neus divizet cheñch mare an ekografiezh. E labour zo kozh doare. Ar sizhun o tont eo. Chalus eo? Ya. An arnodiñ 'maon o paouez gwelet. Gellet 'dije bezañ bev ar reuziadez pa oa kouezhet en dour. Disoc'hoù an abardaez 'rankomp gortoz da gadarnaat. Ur veuzadenn. Ha kignadennoù eo ar zaouarn ha merkoù ereoù. Anduret a-raok ar marv. Moarvat oa bet dalc'het. Kefiet. Kefiet? Intalar n'eo ket me. Neuze oa dalc'het tu bennak. Pegeit? N'int ket evit lâret c'hoazh nemet c'hellfe bezañ mizioù ha n'eo ket sizhunioù. Pe muioc'h c'hoazh. Setu. Echu eo. Poent en em wiskañ. Dour zo war an tan. Ah, hiziv 'm eus ket amzer dale zo ganin. Ur bern tud 'm eus da welet c'hoazh. Un druez. Plij a ra din al livañ ar bed ganeoc'h. Tammig kompagnunezh. Digareit. Ah, gortozit, ober a rin an dra. Trugarez. Mont a ra ganeoc'h? Dre skuizh zo warnoc'h. Mont a ra. Un deiz ma ya an traoù a-dreuz. Kousket don hag e yelo gwelloc'h warc'hoazh. Merc'hed dianket. Aferioù an dek vloaz paset chomet war ar stern. Prenet 'm eus an enklask da verc'hed a oad hag a vent gant ar reuziadez. Galvet 'm eus ar servijoù sokial ivez. Ah. Teurel a rin ur sell, paotr ho tro. Talvoudus. Tud bet kondaonet? Dieub ha c'hoazh o vevañ er vro. Mat. Gant muioc'h a ditouroù 'mefe disoc'hoù resisoc'h. Dreist eo e-giz-se. Trugarez. Mann bet. Merci dit Alice. Petra? Meus ket lâret tra. Dreist eo giz. Trugarez. Jalouz out. Un tamm mat, ya. Ne welomp ket an traoù evel m'emaint. Met evel emaomp-ni. Christophe Colomb, lakaomp. Pa voe o vont treng an Amerik en oa gwelet teir morganez. Deskrivet en oa anezho evel maouezed o tont maez ar mor. Hag en oa Kolomb neuze ijinet ar vorganed-se. Hag e oa dedennet gant bed ar marvailhoù. Pe en oa gwelet anezho evit gwir. Ne welomp ket an traoù evel m'emaint. Met evel emaomp n'eint. Da lâret eo, n'hellomp ket gwelet ar bed evel m'emañ evit gwir. Met kentañ, evel m'eo stummet ganeomp e pep hor penn. Ar pezh a dalv e vo liammet ar pezh a verzhomp gant ar pezh hon do bevet. Ar pezh a zenifi ivez hon eus-ni holl amañ pep fer skeienn. Hag ar fer skeienn-se a c'hell bezañ kaer, don e pep hini ac'hanomp. On a Livet fall out. Ya, brevet on. Yelo ket ganit? Non, 'meus ket aon. Samm an traoù neuze. Neuze, fenoz. Fenoz. Ar fest, e ti Kai? Oh, ouian ket. Met prometet 'ta. N'hallan ket rak 'meus ur skrid da echuiñ. D'an diaoul ar skrid. Rak neuze me batal. Traoù zo da rank ez or ha lakaat 'barzh sof-kont. 'Vitañ, mar plij. Lez ket ac'hanon mont ma-un. Lent on. Lent? Mar plij. Aspediñ 'ran. Mar plij. Trawalc'h. Ganit ez in fenoz. Ata. Taol ur sell ouzh an dra-se. Mali Price, 16 vloaz, het divarvel e miz Ebrel 2011. 2011. Buhez familh trubuilhet, mankout er skol, drammoù, laerezh er stalioù. Disklêriet ar mank ar vamm, an tad Alun Price n'oa paket tri bloaz e 2002 evit gloazioù diwar taolioù. Ar pezh a zo ordinal a-walc'h. Sell ar foto zo e fin an teuliad. Petra soñj dit? O chomlec'h hon eus? Ma, kavet 'vo. Barzh un disklêriadenn e 2011 ho poa lavaret n'ae ket mat an traoù. Tremali hag he mamm. Petra 'oa a-dreuz? Mali gas anezhi gant paotred div wech koshoc'h eviti. Distreiñ a rae da gêr kreiz an noz meves. Lâret 'm boa dezhi diwall. Darn deus ar baotred-se, gwazed-se. Ouiet aze, 'oa ket 'met ur plac'hig. Ha bremañ, ho kwreg, plac'h-mañ. Ouian ket, aet eo, bloavezh zo 'm eus ket gwelet anezhi. Meni zo kaoz. Ne oan ket aze evito. En toull oan. Ha deuet maez. Momona un tammig ha me kuit adarre. Ma vijen bet muioc'h er gêr. Dellezek oan da gaout gwelloc'h. Fotoioù anezhi hon eus kaset. Fell a rafe deoc'h sellet outo. Hini. Ha sur oc'h? Evel 'm eus lâret. Mall int ivez. Un tatou felle dezhi. Aspediñ 'ray. Lakaet 'm anezhi da c'hortoz bezañ c'hwezek la. Un ahel a felle dezhi. Un ahel da vesat outi. Keuz am eus. D'am bezañ. 'Blam da varv Mali. Pe pa oa bev e-keit-se ha p'ho peus c'hwi holl foeret penn-da-benn! Petra zo? Petra a fell deoc'h? Petra 'rit amañ? Ma zad 'neus graet tra ebet. Perak n'hellit ket just reiñ peoc'h dezhañ? Kavet o deus anezhi. Eñ? Da c'hoar dit. Kavet he c'horf ganto. Deus ket. N'en deus ket moaien faziet din. N'hall ket. N'eo ket marvet. Tad? ket graet tra ebet. Tra. Rak on-me pezh on. En-dro orin a oa kaoze. Chomit pell diouzhimp bremañ. Sklaer? Trugarez. Mann bet. Soñjet eo anv zo? Evit ar bugel da zont. Ya, n'eo ket kadarnet c'hoazh met on eus soñjet e Matthew, marteze evit ur paotr. Ha Sam a blij dezhi Ella. Oh ya, Ella zo brav. Ziskouez ket re out laouen. Petra? Mont a ra, brav. Klev, ma fell dit livañ gevier, gwelloc'h lârout d'az tremm. Rak out treitouret ganti. Ne oan ket. Ha ta moarvat eo just... Petra? An hormonoù. Petra zo, Mark? Mont o labourat 'vel a ouiez mat, lâret 'moa oa arabat dit pellgomz. Mark ket bremañ, mat eo? Mark, putain, met paouez gant se! Dav eo din mont. Na bellgomz ket en-dro, sklaer eo? Ac'hanta! N'eo ket 'medon, ha tud zo en ti? Bet omp welet 'ne dibenn-sun. Deut eo get fin da yer. Ho mab? Ya, da vleunioù a be. Digarit. Prestik 'vo mat, ar vandenn chom din da lakaat. Kemeret ho amzer, gwell e rec'h war ma zro viniel. Koantoc'h oc'h Ka vil 'vel ho rer e hoñs. Droukoc'h eo. Ouzhpenn 40 la omp bet dimet. Tost un hanter deus ma buhez. Ur maread hir. Ha poan ma oa hir a-walc'h. Ur gwaz e fer? Kompliket eo. Ho sekred bihan a rin dec'h. Aeset tra ebet eo ar garantez. Ma eo kompliket fer ket kat. Setu, diriaou e cheñchin ar vandenn. Ma, eskuz-hañ ma 'm eus lâret. Kudenn ebet. Krediñ a ra dimp ma 'm dirokomp amzer e-leizh met mont a ra kuit diflip dre an daouarn. Dont a rin diriaou. Devezh mat. Mintin-mañ. Dall e oa ganit adarre. En tu all d'un eurvezh ar wech-mañ. An deirvet gwech eo ar miz-mañ. Petra zo a-dreuz? Digarez, ne oa ken... Ne oa ken petra? Ar c'heflusker, war va c'harr. Ma 'teus kudennoù er gêr. Ar c'harr. Ar c'harr oa. N'eus netra a-dreuz gant da labour delenn. Nemet e rankez dont amañ d'an eur mat ivez. Evel-just, va digarez. Ar pratikoù zo pismigerien anezho. N'eus ket tu din ober gant labourerien n'hallan ket kontañ warno. C'hoarvezo ket en-dro. Mat eo. Kerzh kuit 'ta. Komzet 'peus eus skoazeller sokial ar reuziadez er vro-mañ c'hoazh? Ur chomlec'h micherel hon eus ha kentañ hini ul listennad. Penaos ya war gant enklask a di da di? Krediñ a ra deomp e oa dalc'het etre eizh ha 12 kilometr eus al lec'h ma oa bet kavet. He zreid zo bet kignet don war ar solioù. Diouzh ar skipailh arnodiñ 'vefen bet graet o redek just a-raok ar marv probabl pa glaske achapañ. Bev oa aet an amzer-se. Foeltr. Ur bern goulennoù 'vo savet. Respontoù 'rankan kaout dizale. C'hwitet hon eus ur wech, na reomp ket en-dro. Maint o c'hortoz ac'hanomp. Mat, ur bern traoù hon eus da welet, lârit pep ho pellgomzer. Bet kavet korf Mally Price evit ar mintin da bemp eur 15. Goude nije un den pellgomzet ha kaset ar boliserien d'al lec'h-mañ. Pantwern. Mally Price oa aet diwar-wel e miz Ebrel 2011. Un enklask war-lerc'h un den dianket oa bet lañset met tra 'bet na roe da grediñ 'vije bet skrapet. An ia war-sav? N'en em sante ket mat, kousket eo. Petra zo ganti? Repère dezhi. Mont a raio. Taol da bouez, prest eo da goan. Petra zo bet dec'h da noz? Penaos 'teus gallet bezañ diaket ar seurt? Moan edon kousket. Va digarez. Spi 'm eus e echuay. Gwelloc'h evidout. Lonk da voued, 'raok na vo erru yen. Rodri Moss Ya. O tirenkañ reomp, digarezit. Mat eo. Da gomz eus ur bratikez deoc'h gwechall omp deut. Mali Price. Toare oa he skoazeller sokial. Pegoulz neuze? Mali oa bet kaset d'ho kreizenn e miz Here 2010, a-raok bezañ dianket c'hwec'h miz goude. Ah, ya. Mali. Trubuilhet. Bet skarzhet diouzh ar skol. Bet un nebeud berchoù, ma 'm eus soñj mat. Laerezh er stalioù. Drogach. E buhez ar gêr oa ispisial. Soñj 'peus pegoulz 'poa gwelet anezhi? Skeuzit-me. Un disklêriadenn 'moa bet graet d'ar mare ma oa dianket. Perak an dra bennak zo bet? Kavet he c'horf marv 'vit mintin e Pantwern. Diskred zo war abeg he marv. Biskoazh. Terrubl. Pokez. Siwazh, c'hoant bras 'mije sikour muioc'h, met ne oa mali ken met un deus an niver bras a dud trubuilhet a welan o tont em burev ingal. Digarezit. Alo? Ya, pegoulz? Mat eo, mat eo, mat. Mont a ra? Ya, ret eo din mont digarez. Kudenn bet. Kas 'rin ac'hanout d'ar post da gentañ. Mat. Hanta, hanta. Petra zo bet 'ta? Kouezhet eo e kêr, ur fallaenn. An ambulañs zo bet galvet gant an den n'eus kaet 'na. Pelec'h 'mañ? En e gambr Kadelin. Glas eo, na ra ar boued. Jezuz, goude beziñ d'ar mezeg, setu o tont ar polis. Penaos en em santez? Kouezhet on, rak oan just mezevennet met mont a ra. Rank a rez diskuizhañ. Kozh-kozh e vo ma c'had diwar ma fenn. E kêr a-benn poliser kozh o vont mev ar straedoù. Den na lâro an dra-se. Mont a ran da zivlat Bethan. Ha na lak ket anezhañ da gomz re bell. Rak int 'neus diskuizhañ. Degaset eo pe oan bet er-maez ma c'henn. Pe oan deuet e-barzh oa yac'h en ospital ha hi fachet bras oc'h ober selloù du. Gwell selaou outi. Goût a oar diouzh an dra-mañ. Ha prenez ac'h a zigeriñ hor divoug. Oh, derc'het e vont rank an ober, kad. N'hallan ket just gortoz ar fin, n'eo ket ma doare. Nemet vo echu gant da bechoù c'hoari amatour, mat eo? Neuze, an galv mintin, ma oa ken abred oa an afer ispisial, a-dra-sur. Un afer skrapadenn. Plac'h yaouank bet dianket e 2011. Bet kavet he c'horf 'vit mintin. Hag a c'hellfe bezañ bet dalc'het tu bennak. Dalc'het tu bennak? Keit all zo 'baoe? Damant a vo. Pell a lârez. Diwar roll an dud dianket 'peus anezhe neuze? Hag hon eus. Abeg ar marv? Gortoz reomp disoc'hoù an arnodiñ. Hag e c'hoazh Philips? N'eo ket, Maurice. Maurice? Ha ne veont ket hemañ. Gwall vat eo? Ya, gwall vat eo hi. Ur fazi oa kontañ se dit, rak bremañ 'ri ket 'met prederiañ 'pad an noz. Anvezout a ran ac'hanout. O wechoù tapet gant ar vicher e dever viken. Mat. Poent eo diskuizhañ. Echu prederiañ. Ha kousk un tamm. Mat eo? Oh, kad. Taol ar soubenn er prevezioù. Lâr 'm eus he evet 'n em santo 'raen gwelloc'h. Ma. Tenniñ en deus graet? Petra n'a ket mat ganit, Mark? Goût a ran e te neus graet. Respont din! Mark! Mark! Bet on o studiañ roll Mali Price adarre, laerezh ar stalioù, mont mev er straejoù. E skridoù tamm Mali e vez meneget un eil plac'h, Sarah Dean. Mali Price ha Sarah Dean oa bet arzet ha berzh o doa bet teir gwech asambles. Met roud bet en teuliad vefe bet aterset Sarah pa oa bet dianket Mali. Ur chomlec'h hon eus eviti? Hag hon eus. Dreist. Deomp digwel, betek-goût dije soñj. Diwar-benn mamm Mali pe an Catherine Traounevez? Kelaouet eo bet. E chomlec'h hon eus kavet e Bristol. Hiroc'h ouiomp war abeg ar marv disoc'hoù arnodiñ zo bet? Netra c'hoazh, gortoz reomp. Evel boaz. Ha da dad? N'a ket fall, nann. Netra grevus. Ha bremañ, d'ar gêr, erru eo poent. Gwelet a rimp warc'hoazh. Mat. Fell ket din soñjal en dra-se. Oh, ha emañ an dalc'h. Vo ket kaset d'ur baotr. N'eo ket ar pezh a lâran. Met cheñch a raio an traoù, kreskiñ raio ezhommoù mezegel, imnoù-soanioù aketus hag ingal. Selaou ouzhit 'ta, an tad 'ni eo 'gomzomp diwar e benn, ket ur c'hlañved dit. Mont a ra war fallaat, Beth. Poanioù a c'houzañvo. Ha poanioù bras. Gall a rafes lakaat homañ da gompren un dra bennak, mar plij. Gantañ 'peus eskemmet war se? Ouiomp ket petra 'fell dezhañ, rak e vuhez, e varv, e zibab eo. Ah, sikour bepred. Trugarez dit. Pezh zo, e gwirionez 'teus ket ali ebet war an afer. Pebezh souezhenn. Petra 'rankan kompren? Pelloc'h omp bet ni amañ oc'h ober war e dro evitout, tra ken. Ya, hag e ouiez mat on deuet en-dro ar muiañ c'hellen. Dilezet 'm eus kement tra 'm boa. Gwerzhet ma ranndi, goulennet cheñch post polis ma c'hellin bezañ amañ amañ gant tad. Te an arozez. Oh, amañ, ma 'teus un dra bennak da lâret, Hélène, gra. Na rit ket an dra-se bremañ. Mar plij. Ar Quince zo fall-put. Goût 'ran. Ya hembren an tad o soñjal kavomp na mat. Nemet e heugus. Anv drit nañ. Ur wech plantet ur soñj en e benn e chom da viken. Meg? Megan? Megan, gortoz! Da blec'h emaout 'vont? Megan, Ah, chom! ro peoc'h din! Megan? Met kerzh da gerc'hat! En e levr Judea e vez komzet eus darempredoù etre broioù an hanternoz ha broioù ar c'hreisteiz. Lakaat Edon da voueta ar chas. Polis Norzh Kembre a oar bremañ anv ar plac'h yaouank a oa bet kavet he c'horf evit ar mintin e Pantouer. Aet oa Mali Price diwar-wel eus Llanberis e 2011. Ur galv a zo lañset gant ar polis d'an dud o defe titouroù. Petra moa lâret dit? Kemenet moa ac'hanout! Loen fall! Fenoz ne gouski ket en ti. Kousket 'ri er-maez gant al loened all. Laurie Driscoll? Ya. Deut ganin. Merc'hed, hevelep oad, hevelep gopari, dianket ur 15 kilometr bennak an hel diouzh e benn. Ma c'hallfen mont war-gil, 'vefes beuzet ganin, nevez-ganet, pa vefes re vihan da gompren c'hoazh. Selaou 'ka, diskouez un tammig muioc'h a interest. Sirius out, Ellen? Mont a ra mat ganin, na rez ket vil. Perak ne respontez ket din? Heuliañ a rez ac'hanon?